Gychod y cwch bach na'n iawn, ond ar bwm, ni'n licio gwneud pethau bach yn fwy, yn dyn ni, Al? Al? Al! Oi, mis? Be ti'n neud? Be ti'n neud? Ffilm o bwm. Oh my gosh. Oedd hwnna mor gyfforddus. Mae'r cwch ma'n mynd i weithio'n gwmws fel y cwch bach na. Ond a fydd e'n gallu cario ni ar dros o pwll, sgwn i. Be ti'n mynd o sgwni? Ti ddim hyd yn oed wedi testio fe? Wel na. Ond mae'r matros yn mynd i arnofio fel nath y cwch bach, a mae darnau bren i gadw at ei gilydd, a wedyn traffu bungee a fflot nofio i weithio fel paddle. Be all fynd o'i le? Beth am wneud e bach yn fwy ddiddorol, a cael ras? O, nawr ti'n siarad. Felly, jyst fel y cwch bach yn studio, yn ni weindio'r paddle, a dyle fe gwthio ni ar draws y pwll. O, mae'n rili anodd nawr. OK, barod? 3, 2, 1... O, fi'n mynd i ennill! Wel, mae pethau'n dechrau'n dda, ond i gymharu â'r cwch botel blastig, mae Alda fi lot yn drymach. Felly, mae'n cymryd mwy o egni elastig i'n gwthio ymlaen, a ni'n stopio yng nghanol y pwll. Yn rhaid gorffen y ras rhyw ffordd. A fel y wedi ennill. Sydd o! Wel, weithio mewn gwyddoniaeth, dyw arbrofion ddim yn gweithio. Wel, mae'n meddwl yr arbrof wedi gweithio'n dda iawn ni, so that's great! Come on up. Come on, Rhys!